Sebelum melanjutkan video ini, jangan lupa like dan subscribe, serta nyalakan tombol lonceng di bawah. Selamat nonton guys, enjoy. Ayang serius lah, yang kenapa? Kok Yo, what's up geng? Kembali lagi bersama saya Sauki dan dia Ica. Ya, di channel kali ini kami mau pergi jalan-jalan ke Jalan. mana? Pulang dari rumah ke rumah. Setting guys. Matiin aja. Ya guys, hari sudah nampak terlihat. Kenapa? Ada terlihat lagi. Apa sih? Ya guys, hari sudah terlihat agak gelap. Pertanda Petanda hari mau hujan. malam jelas. Hah? Malam. Hujan. Kok apa ya? Agak kusam ya mukanya. Iyalah. Ya guys, dia ngaku dia kusam guys. Soalnya udah dari tadi. Apa ini? Di Alfamart ada yang Apa? milk tea atau apa? Yauti. Abang apalah? Ica nggak mau lah Thai tea terus bosan. Iya, abang di Lavana aja lah. Ada apa ya? Di Javana. Ada WRP aja deh biar langsing. Berapa lah satu tuh? Duitnya sama kamu kan? Enggak, udah adek kasih. Mana Cuma ada? adek cuma tinggal 10. Serius lah. Iya, jangan ngomong adek tahu dong. 30 sama abang. 30 juta. Sombong amat. Cepat ya GPL. Jangan ke depan ayang. Oh no. Aduh, tidur. Ayang apa? Kalau nggak ada tuh jawabannya gimana? Ada tuh. Bawa jawabnya. Nggak usah. Mana uangnya? Cukup tuh. Di Javana 3.000. Jaga-jaga. Ya. Jelek kali yang uangnya. Nggak apa-apa lah. Orang ngasih Jelek. kita jelek. Nggak apa-apa nih. Tidak terima dong. Enggak. Orang tuh ngapa kamu terima? Nggak nampak tadi. Nampak. Sekarang baru nampak. Kalau nggak diterima gimana? Nyinyir kali. Hei. Ya guys, dia nyinyir. Ini saatnya guys. Aku bakal ngeprank dia. Kita minum aja ya guys. Panas. Ada. Nah. Itu ada aja kembali. Nih. Apa sih senyum? Ulang kedua kalinya. Gelap ya. Tahu dari akan kujaga. Kayak mana nih? Apa?
tuh berdarah bodoh. Emang tuh berdarah bodoh. Ya guys, nanti kita tengok ya. Hasil ya. Sumpah nak lucu dah. Apalah yang nih. Is. Apalah. Misal lagu. Yang nih apalah nih bereng kayak gitu. Itu ngawak nak. Iha. Berhasil guys. Tengok nih yang kena bajunya nggak? Sengaja pakai baju hitam. Kena prank lagi dia guys. Coba kalian kasih aku ide untuk ngeprank dia untuk selanjutnya. Jadi yang pas tadi apa tuh? Udah saya masuk ke mulut. Pas kapan? Masih ada masuk apa? Udah. Astagfirullah. Parah. Jangan lupa ya di subscribe. Subscribe itu gratis ya guys. Oke. Next video kita bikin yang lebih parah ya. Oke. Senyum lah. Ini yang saya bilang 35. Sama Berhana ya. Jangan lupa di subscribe. See you guys. Dadah lo. Dadah. Dadah. Besok aku yang ngobrolin ya, oke?